Seo stòiridh mu bhrochan, mathan agus caileag bheag mhì-mhodhail. Bha triùir mhathan a' fuireach ann an taigh sa choille. B' e brochan am biadh a b' fheàrr leotha agus bhiodh iad ga ithe gach latha. Bha bobhla beag aig a' mhathan a bu lugha, bha bobhla meadhanach aig a' mhathan mheadhanaich, agus bha bobhla mòr aig a' mhathan a bu mhotha. Latha bha siud, chaidh na mathain a-mach cuairt agus dh'fhàg iad am brochan air a' bhòrd. Bha fàileadh a' bhrochain cho milis agus cho blasta 's gun tàinig caileag bheag mhì-mhodhail chun an taighe. Mhothaich i dhan bhrochan agus bha i air a dòigh glan. Dh'fheuch i brochan a' mhathain a bu lugha an toiseach, ach bha e fada ro fhuar. An uair sin dh'fheuch i brochan a' mhathain a bu mhotha, ach bha e fada ro theth. Mhothaich i an uair sin dhan bhobhla aig a' mhathan mheadhanaich, agus bha am brochan sin dìreach ceart agus cho blasta 's a ghabhadh a bhith. Dh'ith i am brochan air fad. Ach an uair sin, thill na trì mathain dhachaigh is bha an t-acras mòr orra. Chunnaic am mathan a bu mhotha gun robh aon de na bobhlaichean falamh 's cha robh e idir, idir toilichte. Cha b' e mise a bh' ann ach esan. Oi! Abair caileag bheag mhì-mhodhail. CBeebies.